Silatan Naisip. Lah den kicekkan. Jan digaduah jo laki urang tu, jan diambiak jo laki urang tu, jan manjangak jo ka laki urang tu. Ah, ndak taaja-ajai. Ah, kini baa rasonyo? Baa rasonyo? Ah, kalau nak alun ado sah di pangadilan agama, nyo bacarai jo bininyo lai. Ijan manjangak ka laki urang tu, mangkonyo kanai sumpah jo idik ko pelakor, den kicek bana. Kini baa nyo? Buntiang dapek anak ciek, nan inyo lari ka, pai nyo baliaknyo ka bini partamonyo. Baa rasonyo kan? Awak nan padiah a babuek beko ka awak teraniaya iko sagalo macam. Nan disalah ndak ibo ge urang jawab do bala. Den kicek yo kau, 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 kau. Jan manjangak jo lai. Ndak ado ge tu do beko, nyo laki-laki ko ado tu, baburuak-buruak laki, oh, bini ko. Ah, bini abang iko, dek, bini abang iko, dek. Ah, nan si Tooh ko, nan batino, nan gata, nan manjangak ko, lah iyo lo kiceknyo ko. Lah manikah. Ah, manikah tu buntiang, dapek anak surang. Inyo babaliak ka bini partamonyo. Ah, mantang maninggaan panyakiknyo ka awak. Tu anak panyakik, magiah biaya ndak do, iko ndak do, baa nyo ka do. Inyo lato-lato jo tatalehnyo se nan adonyo. Kok pitihnyo dari bininyo nyo. Kok kekayaannyo dari bininyo, bini partamo tu. Nan awak nan salah, laki-laki apo dinyo, den kicek bana. Lah cocok den kicek. Oi, untuak-untuak nan suko ka laki urang tu, alah tu. Kanai sumpah sen iduik wak di urang, kicek den. Ndak usah model itu lai. Ndak paralu lo mambuek status ko do awak teraniaya iko sagalo macam. Bantuak awak lo nan dizolimi. Ah, ndak paralu bantuak itu tu doh. Beko den puruakan beko kuah. Rumpuik kuah. Awak dipiciak awak dulu, awak sasamo padusi ko punyo, eh. Barang awak diambiak di urang baa rasonyo. Ah, punyo awak ko diambiak urang baa rasonyo, sakik ati awak. Dipiciak, dicubik tangan awak ko dulu, baa raso sakik. Ah, kalau indak sakik, ayo ndak bautak ko tu doh, ndak bautak ko tu doh. Awak sasamo padusi ko, ah. Ado nio paliang banci dek urang-urang model tu tu. Lah ka jaleh model tu. Kalau alun bacarai nyo jo bini tu, ndak ando pengadilan agama lai. Ah, jan picayo jo kato-kato laki-laki tu, nan dipaburuak-buruaknyo lah bininyo iko sagalo macam. Jan picayo kau. Lah jaleh. Iyo, den dek ibo jo kau mancaliak kau, pado disumpah-sumpah jo di urang kau, dikiceknyo kau pelakor-pelakor jahanam kulera wabah, dikicek urang beko kuah. Ah, ako bakicek kan, kini banyak lo pelakor, inyo lo nan bagak pado istri sah. Banyak nan model itu dicaliak kan, bantuak inyo lo nan bakuaso. Ah, bagai nan jantan ko, ah, iduiknyo dari nol jo bini partamo ko, nan bapitih bini partamo ko, ah, ndak lo nan tahu diuntuang doh. Den kicek bana ko, ah. Ado dek sasamo padusi dek ibo jo mancaliak ko, pado disumpah urang jo iduik ko pelakor, cek den. Ah, tolong dipakai utak ketek sen. Ah, utak ketek tu dipakai setek. Ah, tu beko manikah sirih. Dapek anak ciek buntiang. Ah, maningga panyakik jantan tu ka awak. Nah, inyo baliak bini partamonyo. Di logika se dipikiakan, punyo awak diambiak urang baa rasonyo. Sakik? Sakik! Ah, model tu lo urang. Ah, beko awak diambiak lo baliak di urang nan lain. Tu alah karma tu je leh. Jadi kini tangguang se lah. Ndak paralu nak ka mamete-mete, baibo-ibo ati, ka mangadu ingkin kamari sadoalahnyo, ka mambuek status macam sadoalahnyo. Ndak paralu doh, ndak ibo ge urang jo kau doh bala. Lah jaleh kau nan salah. Lah jaleh jantan ko nyo lah babini. Nah, manjangak-jangak jo kinyo. Ha? Ya kau kicek den. Ndak sadang-sadang kan disumpah den, dek ibo jo dek kau pelakor. Pado disumpah jo iduik kau di urang. Ha, tangih anak-anaknyo jo bininyo ko kuah. Banyak aponyo ka awak, mudarat dek ka awak tu model tu. Ha, disumpah di bini, anak bini model tu ah. Lah mangaduan rumah tanggo urang tu maliang namo tu. Ado nyo sakik se tu. Ya kakak ni kician, dek ibo jo den, dek ibo jo den. Nah, urang mangadu jo leh, baa leh Nicip nyo. Laki wak diambiaknyo di kawan wak, laki wak diambiaknyo di siko ko, sagalo macam nyo. Ado dek ibo jo den, dek ibo ndak, bukannyo ikuik-ikuik campur ndak. Dek sesama-sesama padusi nyo leh tarang ari pangka turiak tu. Tolonglah ubah, bisuak nan ka tibo ko ah. Ah, untuak para nan pecinta suami urang pelakor tu, ayo. Ubahlah tu. Cari kindak ko dapek, encak bujang bana ko cari leh. Kindak duda. Manga ko laki urang sanang ka barang urang kau. Sanang bana ko ka barang urang. Ah, tu. Sakik ti kau mancaliaknyo bahagia jo bininyo tu. Ah, diiming-imingi ko kok malaiko sadoalah pitih. Ndak do tu do. Inyo lah balaki dapek, itu dapek jadi campaknyo ko leh. Ah, itu lah apo ka turiak tu? Pado disabuiknyo di kau, di urang beko pelakor jahanam kulera wabah, beko sakik ati kau tu. Lah tacap di diri wak tu ah. Pelakor. Lai nak malu kau tu doh bala. Ado dek ibo jo kau sen kau den aja kau nyo bala. Tak kau sudah je marambah sudah kau lah. Itu ni kali bahas bala je. Den kan, den tabeh dulu utak dia tu, nak tahu di urang, laki urang kan lawan, laki urang kan lawan.